Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Tidzawerenga Mariko mutu 13 ndime ya 24 kulekeza pa 32. Yesu adawauza ophunzira ake kuti masiku amenewo mavutowo atatha, dzuwa lidzada, mwezi udzaleka kuwala, nyenyezi zidzagwa kuchokera kuthambo, ndipo mphamvu za mumlengalenga zidzagwedezeka. Pamenepo anthu adzaona Mwana wa Munthu akubwera pa mitambo, ali ndi mphamvu zazikulu ndi ulemerero. Tsono iye adzatuma angelo ake kuti adzasonkhanitse osankhidwa ake kuchokera kumbali zonse, kuyambira kumalekezero ena a dziko lapansi mpaka kumalekezero ake enanso. Mphunzireko kwa mkuyu. Mumaona kuti nthambi zake zayamba kukhala zanthete ndipo masamba akuphuka. Mumadziwa kuti chilimwe chayandikira. Momwemonso mukadzaona zija ndanenazi zikuchitika, muzadziwe kuti Mwana wa Munthu ali pafupi, ali pa khomo penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti zonsezi zidzaoneka anthu a m'bado unowa asanamwalire onse. Thambo ndi dziko lapansi zidzatha, koma mawu anga sadzatha mphamvu konse. Koma za tsiku lake kapena nthawi yake palibe amene amadziwa. Angelo omwe akumwamba sadziwa, ngakhalenso ineyo mwanane sindidziwa. Amadziwa ndi Atate okha basi. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero akutikumbutsa mawu yakuti limbikirani chifukwa chipulumutso chanu chili pafupi. Limbikirani chifukwa chipulumutso chanu chili kuti? Mumayimba ngakhalenso nyimbo zija zimene mumayimba, ngakhale kumene mumayimbira nthawi zina sikumene zifunika kukhalira. Tili pa ulendo, pa ulendo, pa ulendo, tili pa ulendo wopita kumwamba, imwa kwaya pa ulendo. Akuti tili pa ulendo wopita kuti? Kumwamba. Pa ulendo pamenepo kumakhalanso zimene mumanyamula. Mwanyamula chani pa ulendo, tanyamula nyanga pa ulendo, pa ulendo. Wena ndere mene. Tili pa ulendo wopita kumwamba. Ndiye pa ulendo umenewu kodi ifeyo takonzekera motani? Pa ulendo umenewu kodi ifeyo tikupita motani? Zimene tili nazo nzotani? Zimene takumbatira nziti? Mtengo umene tagwiririra kuti ngakhale kamvulimvuli abwere sitidzatengewa ni mtengo uti? Wena tagwirira katapa, kotero kuti kamvulimvuli ubwera iye nkatapa amweyo unyamukira pamodzi akazipeza kudzala.
koma analutiuza ise makolo kuti mtengo umene ungatogwirira umene ungakupulumutse mfendaluzi. Mphepo ilubwera iwe ungopita ukagwira mfendaluzi, mphepo iyesere pano ungovetezeka chabe sutyokanso. Kamvulivulu uyesere pano kupindimula kapena ufuna uchotsako malaya utenge nzawezo, koma ine nagwiririra. Zimenezo zimene ifeyo akufuna kutikumbutsa pa tsiku la lero, kuti kodi ife pa ulendo uyu zimene tili nazo ni ziti, zimene tiluyikapo mtima ni ziti. Lomba akuti imwe msaope, ngakhale muli pa ulendo muludziwa kuti chimaliziro chiliko, inu limbikirani chifukwa chipulumutso chanu chili pafupi. Chili pafupi bwanji chipulumutso chathu? Wotipulumutsa ndani? Wotiperekeza ndani? Nkhaninso imasimbidwa ya mdala wena. Amdala yawo analukondoyendako ni ndeke. Ndiye akapita tilopitako dziko lina ise timaenda osatimwe mkuti mwachokapo mpita nkochikali mpita kuchigayo ndiye kuti mwachokapo tanzanu timaenda ni ndeke upita ku maiko ena. Ndiye amdala yawa tsiku lina naupanga ulendo wopita ku dziko lina lakutali ni ndeke. Ndipo akuti mwamba umu muli mabampu isamene tinakwerako timadziwa muli mabampu mwamba umu ya ndeke ka. Ndiye tsopano mkakumana ni mphepo yoyipa, ndiye tsopano amdala yawa hali pa ulendo umeneyo nkuti tsiku lina ndeke inambofika kuli mphepo yoyipa. Ndiye uja waja oyendetsa amafotokoza, imwe nonse amene muli muno mangani malamba tsopano chifukwa tikukumana ni mphepo yoyipa, koma zonse zizakhala bwino tizadutsa. Ndiye manga malamba kekaka basi ndiye ndeke ija inayamba ugwedezeka iwo baba akuti kumene kunali ulira lomba nukuwa vena kunali upemphera chimsafuna. Ndiye kati ikazanyamukako mwamba kuti nyamu nuzachita monga yatayiririka monga lomba ilifuna kugwa ndiye madala vena vayambako mdzina la Tate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera chikwanene Maria chole chodzaza ambuya lina pempheronso nuyirekeranso panjira mantha tsopano. Ndiye kamwana kena uwona mmene vanthu anaopera mndeke muja iko kanambonenera kuti lelo iwe kamwana soluwana pemphera soludzwa kuti imfa ili pafupi. Lelo lomba vena ndiye kunalula apa kairi wansembeso kunalibe lomba kunalula apa chimulapira ina ndipo ina nyanga zanga zili pakuti mukatenge mukaoche lelo ndipo ine ikanira petani ine ndipo ine ngakhale kuti simnaludziwa mnaludziwa kuti nili makazi amodzi koma anali vambiri lelo vaja vakubambuzi nawonso anambakonso zinenera ine ni mabambuzi tere mulungu munkhululukire mbuzi sinkabanso tere nkatsika pa ngati ndeke zakakabwinobwino kubanso kwa mbuzi kuja mbuzi zizingoenda mu mtendere. Kamwana kalunenera kuti lelo ndipo ine nalolanda amuna vane vake vaja mwana alanda tere sinkalandanso te nikangotsika pansi ndiye kuti yayi mulungu udziwiretu kuti sinkalandanso amuna vane vake. Lelo ndiye katini mwayi ndeke ija inafika mpaka uyamba utera mpaka pothera pake nukaka yakaka lomba sikuti vanthu aulula zonse kamwana kanalumvera ungodzakaka ndeke vanthu womba manja wow tithokoze mulungu tithokoze watipulumutsa kamwana kakuti lelo takudzivani lero. Ndiye itakaka ndeke ija vanthu vajana kamboti tiye ndikafunse kamwanaka bwanjiko kalibo ochita mantha mwina kamwanaka nkamfiti ndiko kanalupangitsa zonse kuti zichiti. Anabwera kwa kamwana iwe kamwana sunaludziwa kuti imene tinakumana nayo mwamba ni imfa. Ati lomba. Sunaludziwa kuti zinali zoopseza. Ati lomba. Siwe unalibo ochita mantha kuti cha
iwe sunaluona mmene zinaluchitikira naona lomba bwanji nalibo chita mantha panali nzomvetsa mantha paja iwe sunaludza kuti ndege inakagwa ndiye kuti tense tinakafa akuti osati waine yayi ine naludziwa kuti Atate aluniperekeza kuti nkaona amama Atatu akoti apairoti na Atate so alunipereka kumudzi nali kusukulu so nuchoka kusukulu alunipereka so Atatu akuwakhulupirira kwambiri mwana amwewe kwambiri suyu atifikitsa bwinobwino suyu mwafika muli kuti nangapa muli chofika koma kadika mwanaka kalidi nchikhulupiriro ndiye mmene anakasira kamwana kaja kamwana yaka kanali nchikhulupiriro kuti Atate alunipereka ku nyumba Atate aluniperekeza ndipo azaniperekeza mwamtendere pa ulendo uyu Atate akanifikitsa kumene tirupita nanga ife chikhulupiriro chathu tiluchika mwayani takamba kuti tili paulendo wopita kumwamba yemwe alutiperekeza pa ulendo uyu ndani mpamenepo pomwe alufuna tikumbutsa mchoverenga choyamba chimene tamva komanso muthenga wabwino alufuna tikumbutsa za ulendo wathu umene tili nawo umene tikuuchita ndipo m'mawu oyamba Daniele alufotokoza za Aisraeli amene anapezeka m'mavuto vambiri wa iwo atathiridwa nkhondo Aisraeli vambiri anagonja wena wokhulupiririka anaphedwa ndipo wena analunzunzika tsokaniro amene anawathira nkhondo powapambana anapanga Aisraeli kuti ayambe ulondola zipembedzo zina ndiye wena iwo ungowaza zope zipembedzo zathu nzotere amene alutsutsana nazo akambe timtchapule wena mukufa ine yayi ningolondola ineso ndine mmodzi wa inu kuja analungoti kakamiza sinanenso senalozedzewa wena zimene analuchita koma wena nakama kuti ife chipembedzo chathu tichidziwa ndipo sitingasiye mulungu wathu ndipo wena analuphedwa lomba wena numafunsa nanga pa wena wolungama vanthu aluphedwa mulungu salubwera udzatipulumutsa kodi ife phindu lake lophedwa nchiyani phindu lake lokhala wokhulupiririka nchiyani ndiye kuti tingozisiya za mulungu zomwezi kuti mulungu tizikamba kuti mulungu wa Israeli mulungu wa Yakobe mulungu wa ndani ise tiye tingozileka tingotsatira opembedza mafano tsopano mpamenepo pomwe Daniele aluwalimbitsa vanthu akuti yayi mulungu adzabwera adzatuma mngelo wake Mikaeli iwo wankhondo wopambana zonse mphamvu za dziko lapansi Mikaeli akadzabwera azagonjetsa zimphamvu zimene inu muluganiza kuti nzopambana ndiponso mulungu ameneyu azasonkhanitsa vanthu vake nanga vaja amene afa amene ali wokhulupiririka zimene zikawachitikire nzota akuti amenewo azavadzutsa ukani ngakhale makufa adzauka nuwabweretsa pamodzi ndipo vaja amene analuziona kuti ni wonyada pochita zoyipa adzapita ku manyazi andiweyani vanthu namavaseka onani munali pa dziko lapansi munali ni mpata wochitira umboni mulungu munalephera lomba mwaziona kuti lomba watidzutsa mulungu kuti tipereke umboni wathu mmene tinakhalira pa dziko lapansi nanga inu tinali chodziwa ni wena ka komanso kudzakhala vajalomba akuti vaja ochenjera amene iwo anaonetsa kuwala kwenikweni adzapita ku chikondwerero inu ni bwaja ise tinalimbikira ise tinadzwa kuti ise sitingamsiye mulungu wokhulupiririka siuyu watidzutsa tinadziwa ise tinadziwa koma ni bodza pena anali chenudziwa komwe ndiye zimene zidzachitika akuti inu wochenjera mudzagwiritsitsa za mulungu wopusa adzataya chikhulupiriro
funso lakuti kodi ine niripoti ndine wokhulupirika kapena ndine munthu wopusa, ndine munthu wochenjera pakutsatira zawo za Ambuye kapena ndine munthu amene nirukana zawo za Ambuye. Ndine yani? Pa ulendo wanga zimene nirutekeseka nazo ni ziti? Abale wanga, pa umoyo wathu wa tsiku ni tsiku mavuto ni yambiri yamene timakumana nayo, yamene amatitayitsa mtima. Wena ni matenda, ungokumanako ni matenda pang'ono. Yayi wamva mimba ndiye atsekulako, ndiye ine poti nadwala ndine amene nipita kung'anga, amene chamuvava ndiye amene apita ukaona ndani? Sing'anga. Basi nupita kung'anga kuja mwachisiya Chikristu chanu. Bwanji osalimbikira Khristu ati mfere Chikristu ine toto ene Chikristu nuchisiya. Ni apo pokaliti olo mmabanja mmene mukangokumana nizovuta wena wainu musiya Chikristu chanu. Ulephera khala wokhulupiririka, ulephera kuyanjana, kulephera kuonetsana chikondi. Wena pakangobwera kavuto pang'ono mbanja, ine yayi nipeza wina, imwe sindi mwa Khristu, kodi akazi wanu muwasiya ati kodi mfere Chikristu chomwecho azikazi akati mbwe uchuluka nungochitako pikipiki na pikidoli basi wapezapo mmodzi ndiye zimene ziliko. Ngati ni apoliti nimtengera mzake athawa yekha iwo wawa, ndipo nimtengera kovuta kakuti kazingo mchapula mambama ndiye akhalekhala akatunge madzi kampeza panjira. Iwe akuti unalo kamba saini nicho kamba pa pothera pake nungolonga tukatundu anzanganine numale angompanda panjira, angompanda. Chikwati chatani chatha chifukwa cha mavuto wena amene tiri kukumana nawo. Wena nupemphera tinaleka, wena nuchitokambira kuti ine Chikristu nachisiya, mipingo ikatuchuluka tere mpingo uyu nauleka. Chifukwa chani? Munthu wakumana ni vuto kuti apilire walephera. Zopingasa zimene timakumana nazo ngakhale pa Chikristu chathu uyeseko dzipereka. Wena zakunenanso alufuna ozionetsa anuone anakhala pa nsimbi yaku pyaulo yozizira. Ndiye wena waife chifukwa cha zimenezo yakuti wanthu azingolata ine, azingokamba za ine, nanenso mvireka. Zimene ziri uchitika pakati pathu. Alutikumbutsa Daniele akutigwiritsitsani Mulungu, musabwere mbuyo, pitani patsogolo, chipulumutso chanu chili pafupi, Mulungu adzakupulumutsani. Tilitense tikabwera mu uthenga wabwino zimene tipezanso ndani? Yesu Khristu. Alutikumbutsanso za chimaliziro. Pa nthawi ya chimaliziro kudzaoneka zinthu zosiyanasiyana. Mphamvu zakumwamba, dzuwa lidzaleka kuwala, mwezi udzaleka kuwala, mphamvu za dziko lapansi zagwedezeka, zakumwambazo zagwedezeka. Kodi Yesu alufuna utiuza chani? Yesu alungofuna utichenjeza, utiuza zimene ife tizakumana nazo pa dziko lapansi pomwe ife tikuyenda pa ulendo wopita kumwamba. Nzotani tikumana nawo wena amene ali ndi mphamvu zoopsa wa satanism, omwe apembedza Satana kotero kuti olonka mwana kalitere malinge mkadza kuti ngopembedza Satana imwe kaofya munthu mkulukulu ni mvi zake awo paka mwana kalitere kaofya inu kadza kuti kapembedza Satana nanga mzimu woyera uli mwa iwe bwanji sungakagonjetsa yayi. Mphamvu zimene akukamba kuti zizada kuli wanthu wena amene amadalira mphamvu za mwamba za mumlengalengo mauluka, wena adalira mphamvu
za dziko lapansi. Upeza nali kuti anali kunyanja, kuti anakhala kunyanja ukaphikidwa, anali mnyanja kotera kuti ali ni mphamvu zopsa. Ni mphamvu zomwezo zimene kwamba kuti zizagwedezeka, mphamvu zopanda pache. Ni mphamvu zomwezo zimene akuti tsopano iwe ukayima njii pa Yesu Khristu siziopsanso nuopsanso yayi. Ndino amene muopa kuti yayi ananyatsira malaiti usiku, ise malaiti tikayaona kuti wabwera zanyatsirako laiti, yatsa kwambiri malaiti, shut up. Ndise ngati wabwera nagona upeza munthu ampindimula nagonera mwina dzanja inachita dzanzi, ndiye munthu uja anangokupindimulako kuti dzanja ije inachita dzanzi ikhale bwino gonereko ina dzanja. Inu manda ndipaina ampindimula. Mopa chani. Zonse nzopanda pachezo. Ikani chikhulupiriro mwayani, mwa Mulungu, mwana wa munthu adzabwera amene adzagonjetsazo zonse. Inu limbikirani mwa Yesu Khristu. Tsokaniro wena nuyamba ubweretsa lomba even ulalika kwabodza yayi dziko ili pafupi kutha, telepoti dziko ili pafupi kutha, ngati simtsatira ise ndiye kuti akuti dziko ili pafupi kutha, terene akuti baja pastala akuti dziko ili mpita konkuja akuti ndiwangati thaniza kuti tikapulumoke. Nanga chikatolika akuti chikatolika yayi akuti aoneka akuti apembedza mafano. Mumapembedza mafano ine sindziwa koma kaira akambamvaja. Nanga ulondola chani? Munthu wina amene anachoka mu mpingo wa Seventh Day ndiye nuyambitsa mpingo wake nukamba kuti Mulungu ali pafupi ubwera kuti akhazikitse ufumu wake atenge dziko lonse. Ndiye potero wanthu anamulondola ku America ka wanthu umulondola wanthu wena nugulitsa mkatundu wawo kuti Mulungu ali pafupi ubwe. Nuona kuti Mulungu osabwe. Kale mkazi wake yatamwalira mkazi wake nutenga mpingo uja. Wautenga mpingo uja nukamata ako malomba ali pafupi kuti abwere tere pa tsiku la Pasaka adzabwera adzathetsa dziko lonse. Mupeza kuti osathe. Wanthu wona tero werora kanoti na mizabodza kuti abwera pa Pasaka si yapita apali chobwera lekanti engosiya ndiye mena ausira vambiri mpingo. Koma wena napitizabe okhala mpaka na lomba yapa mu 1993. Wena nukamba wina nubwera uzautenganso mpingo omwe uja nukamba kuti koma ine lomba ndine mjero wa number 7 amene Mulungu wantuma kuti nisonkhanitse vanthu onse. Vaja amene sadzakhala mgulu langa ndiye kuti onse adzapsapsiti adzaonongeka. Vanthu akuti tikajoine wena nukajoina. Kale nuyamba soti tifunika tikatseye nkhondo nuyamba sosonkhanisa ndi zida zankhondo kwa America. Kale atamva vaboma kuti tiye ndikawagwira vaja vanthu mukabwera kuno tikulasana. Lomba nuwopa kuti ava masiku 53 aluwesa kuti tulukani mwamtendere tulukani. Kale iwo nuyamba lomba uliza zida lomba uyafuna upha masoja. Lomba chotsatira chake nja wonse nungovapa. Kuli zina ziphunzitso zimene zibwera zimene setiona monga nzabwino nzoti kwaka mtima pamene nzotipereka kuchiwonongeko. Abale wanga Yesu Khristu yemwe akamba kuti palibe mwadziwa tsiku kapena nthawi imene dziko lapansi lidza. Angelo mwe amwamba sana lidziwe apolofeti sana lidziwe so Atate oka amwamba amalidziwa wowo tsiku lija. Utanauza kuti ife tsopano chimene tifunika kuchita nchiya tingokhala wokhulupirika omagwira ntchito. Munthu asakunamizeni kuti dziko likatha pa tsiku lakuti bodza yayi. Tilitense ise chimene tifunika kuchita nulimbikira kugwira chabe ntchito ya Mulungu kukhala wokonzeka. Chinthu chopambana. Chinthu chachiwiri chimene tifunika kudziwa nchakuti inde pakati pathu pali zovuta. Kumakhala uyambana m'mabanja. Kumakhala ugawikana. Upeza kuti
tate ni mai, tate alowera uku, mai alowera uku, vana alowera uko, kugawikana. Sikuti ndiye kuti dziko latha ayi. Komanso pomwe palizo, ife ndiyo nthawi yathu yakuti tiimenji kubweretsa mgwirizano, kubweretsa chikondi, kubweretsa kuyanjana. Ndani? Mkhristu. Potera akuti vanthu adzazunzika. Kuzunzika nchikhristu. Vanthu asadzataye mtima chifukwa Ambuye adzabwera kudzatipulumutsa kuzonse, kumanzunzo yonse. Ndipo ochenjera aimenji kuonetsa kuti ni wawo wa Ambuye. Ndipo tikatero tsiku lililonse likhale tsiku lotithandiza ife kuyenda mkuwala. Monga mmene anachitira Ajolofani. Ajolofani anawafunsa kuti kodi Ajolofani mutadziwa kuti tsiku lili Ambuye alukabwero dzakutengani, mungakachite chiyani? Ajolofani akuti ine chimene ndingakachite mmamawa ndingakauke, nupereka pemphero ya mmava, ntapereka pemphero ya mmava nutenga khasu langa, nupita kumunda, nukatchako gamphani ni galauza, ntachako galauza, nubwerera, nudzadya phala kunyumba, ntadya phala, ni makondo ogona pakampando kanga kakutagona, nugonako pang'ono, ntagonako pang'ono, nupita ukagoma konsolo. Ajolofani, tsiku limene Ambuye alukabwera, inu numapita ukagoma nsolo. Akuti ine tsiku lililonse niluyembekezera kubwera kwa Ambuye. Kodi tsiku lotsiriza likasiyana bwanji ni masiku yena yonse? Tsiku lililonse niluyembekezera kubwera kwa Ambuye. Kodi tsiku lomaliza likasiyana bwanji ni masiku yena yonse? Nchifukwa chake abale wanga, pa tsiku la lero tiyeni tuapemphe Ambuye atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kuchita ulendo wathu mokhulupiririka, wogwirira Ambuye Yesu, podziwa kuti iwo ndiye mpulumutsi wathu wopambana. Ndipo zochitika za dziko lapansi zisatipatse mantha ife kuti tayitsa mtima, kutaya chikhulupiriro, koma zonsezo zochitika zitilimbitse ife pa Chikhristu chathu. Zimene tikukumana nazo m'mabanja zitilimbitse ife kuchita ntchito zabwino. Pomwe anthu akutichitira zoyipa, ife tiyeni tipitirize kuwachitira zabwino. Mpamenepo pomwe tionetsa kuwala kwenikweni, kuwala kwa Khristu, kuwala kwa Yesu Khristu kumene iye watigawirako. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.